Wel, dilyn y dorf ydw i o stondin i stondin, a mae yna rhywbeth i bawb ma myna. Deganau, digon o ddillad, ond os da chi eisiau cegin, dwi'n gwybod am just y dyn, a mae enw fo yn fan hyn, Sion Jones. Dyma fo'r dyn i hun. Sioe. Ti'n o lew heddiw? Dwi'n iawn, dw. Da iawn. Beth i'n neud, brysur yn cyfri'r pres? Dim heddiw, ne. Ond da chi'n cael wythnos dde? Yndyn, da ni'n gyfeithio te. Mae wedi bod reit fusid, deg gwir. Mae'n glen, bod allan o'r gweithdi, deg gwir. Ie, dwi'n siŵr o ti wedi cael dy gau fewn fyna. Ynddo, a cwrdd cwsmeru newydd a hen roi fyd. Mae dy waith di, mynd yn bellach a bellach. Dwi wedi gweld dy waith di'n lleol yn broddyfu mewn ceginau. A mae wych i weld am mae o'n waith o safon uchel os gael ei, Sion. Diolch yn fawr ti, diolch yn fawr. Dyn ni yn trio, ynddi. A faint o'ch chi sydd yn y cwmni te? Mae'n da, nhw'n ni. Ie, a wedyn mae graig yn helpu allan weithiau fyd yn ei gwaith papur a bethau ynddi, ond fi sy'n neud y designs a bethau ni'n a wedyn adeiladu nhw'n y gweithio yn Cesws. Ie. Dyna wan te, dyna bod fi eisiau cegin. Ie. A lle mae rhywun, watcha, mae'r ci eisiau bita hwnna wedyn. So mae rhywun yn cychwyn o ran, swn i eisiau cegin wan, dwi'n gorfod dod ar pren i ti, neu yw'r sgen ti coed? Ne, da ni'n coed yn hynny. O, reit. Da ni'n cael coed yn hynny. So, da ni'n cael, weithiau da ni'n coed lleol, so mae'n reit neis defnyddio coed lleol. Os oes a goeden mae lawr a gwyn, dwi'n cynna fel siot. Ynddo. Mae nhw'n gorau sychu am dipyn, siŵr, ynddo nhw? Ynddo, mae nhw. Maen nhw'n deud rule of thumb tua modfedd y blwyddyn i sychu allan. Modfedd? Ysgol, mae'n job slo te. Mae. Os eisiau cegin... Right. Gen i fi fewn i weld beth sy'n gynti yma gyd. Mae hold y waith di a lluniau dy waith di'n bob man yma. Ynddo, mae nhw. Just chydig o giginnau da ni wedi gwneud dros y blynyddoedd gweitha, di oen. A nes o'n ei gardau Steddfod llynedd. O'n i yn dador chuddiad y gader na, Steddfod yr Urdd Meifod oedd ynddo. Do. A mi oedd hwnna, dwi'n mynd i gweld cader tebyg iddi, oedd hi'n unigryw yn roedd i chwarae teg i ti. Lot o waith, meddwl am sut i gychwyn, mae'n siŵr. Oedd, di gwir. A trio meddwl am syniad gwahanol yn de unigryw. Ie. Ti'n modd, ti'n sôn am y coed yma, maen nhw'n gorau sychu allan. Os ti'n cychwyn neu cegin, mae'n rhaid i'r pren fatio. Wyt ti'n gael disasters weithiau bod ti'n gwneud mistake a ddim digon o bren i offer? Mae o'n digwydd, ond ni'n trio esgoi nhw yn de, na beth ni'n trio wneud. So, da ni'n trio sychu nhw allan a trio gael coed. Da ni'n trio dewis y coed yn berffaith i ddefnyddio yn y gegin. A wedyn o ran y designs a beth wedyn, neu'r dylunio, ti sy'n mae gen ti'r gen ti o gyd ar gyfrifiadur, siŵr? Oes, da ni efo fel software i ddangos y cwsmeriau, so maen nhw'n gallu gweld beth da ni'n neud, ynddo. I roi mwy o syniad i beth mae'r cwsmer yn gael. Maen nhw angen llun... Ynddo, mae nhw. Mae gen ti'r AI wan. Oes. Faint o hain sy'n AI? Dim lot o'n nhw. A derw fwyaf? Derw, wel, deud gwir, da ni'n iwsio onen hefyd a chydig o bech o beach, ond da ni yn neud fel gwahanol derw yn canol yn de, pethau fel yna, jyst i gymysgio fyny. Ac o le ddod diddordeb i ti? Ti'n neud gwaith coed ers yn ifanc iawn, siŵr? Ynddo, neud modeli bech a gweithio fyny, a neud dodrefn a... Ie, a wedyn symud ymlaen i cyginau wedyn, ie. Gwych iawn, wel. Ti'n mynd o nerth i nerth, a fydd y busnes yn tyfu, dwi'n siŵr, o fe gen ti ffatri fawr yn Caersws. Gobeithio. Dal i fynd efo'r gwaith gwych, mae'n neis gweld ti, Sion. A chithe, diolch yn fawr. Diolch yn fawr.